كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: والأصل في مياهنا الطهارة والأرض والثياب والحجارة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана 30-гӀа байт ю вай йоьшуш: والأصل في مياهنا الطهارة والأرض والثياب والحجارة. Основа вайн хишкахь цӀена хилар ду боху. Иштта латта а, тӀедогӀу духар а, тӀулгаш а. Основа цигахь цӀена хилар ду. لما ذكر الناظم قاعدة، Назимс, رحمه الله, бакъо хьахийначу хенахь, اليقين لا يزول بالشك аьлла ду. Убеждённость иза сомненица дӀайолуш яц. ذكر بعدها خمسة أبيات، цо цул тӀаьхьа пхи байт хьахийна. فيها جملة من القواعد المتفرعة من قاعدة اليقين لا يزول بالشك. Эцу пхи байт чохь кхин правилаш хьахийна цо схьаевлла йолуш йолу. Эцу اليقين لا يزول بالشك бохуш йолу, цунах хьаевлла, цунна ответвленеш. Цунца касаться деш йолу правилаш хьахийна цо. وأول هذه القواعد، и цо хьахийна йолчу правилашах дуьххьара هي иза: أن الأصل في المياه والأرض والثياب والحجارة الطهارة. Иза основа хишкахь, латтанашкахь, духаршкахь, тӀулгашкахь иза цӀена хилар ду. То есть муьлхха хӀума а эцайраха цуьнан основа цӀена хилар ду. ХӀинца эцу хӀумано хьуна мел дукха, эцу правило мел дукха хӀума, мел дукхачу хӀуманна неӀарш схьайоьллуш ду. Цундела хӀора хӀуманна основа хилар иза чӀогӀа коьрта ду шуна, вежарий. وعلاقة هذه القاعدة بسابقتها من جهة. ХӀинца хӀокху правили, кхул хьалха хилла йолуш йолу правила, اليقين لا يزول بالشك бохуш. Цуьнан Ӏалакъа хӀун ю, церан юкъахь йолу связь? أننا إذا عرفنا أن اليقين لا يزول بالشك، вайна хиъча, сомненица убеждённость дӀайолуш яц аьлла. فإنه ذكر اليقين هنا في بعض الأحيان. Кхузахь цо хьахийна убеждённость في بعض الأعيان. Цхьа йолуш йолу хӀуманаш хьокъехь. فذكر أن المياه والأرض والثياب والحجارة الأصل فيها أنها طاهرة. Цо хьахийна хиш, латта, духар, тӀулг, основа цигахь цӀена хилар ду аьлла. وعلى هذا، цу тӀе доьгӀна, يكون اليقين فيها عندنا هو الطهارة. Эцу хӀуманашка хьокъехь вай якъин хуьлу, убеждённость хуьлу иза цӀена ю аьлла. فلا يزول بالشك في نجاستها. Вай шеко хиларца дӀайолуш яц иза, и цхьа нажас ю аьлла, шеко хиларца дӀайолуш яц иза. То есть хӀинца латта, цуьнгахьа или хи хьалоцур вай хи, основа цӀена хилар ду. Иза шеко йоцуш убеждённо хии вайна, и цӀена, основа цунна и цӀена хилар ду иза. Иза АллахӀ Дала вахьйи дина правила ю вайна. Цунах, то есть АллахӀ Дала доссийна аяташкара, хьадисашкара схьаэцна правила ю вайна. ХӀинца шек девлла вай, масалан, цхьа хи карийна вайна ведар чохь. Цунах шек девлла вай, делахь, нажас ду техь, дац техь. Масалан, хӀара жӀаьло чу мотт хьаькхна техь, ца хьаькхна техь. И шек хиларра цхьа а вайна, вай якъин, вай убеждённость, и цӀена хилар дӀадоккхуш дац. Хи основа цӀена хилар ду, тӀаккха вай хи леладоккху. أدلة القاعدة، эцу правили далилаш хӀун ду техь аьлча. قوله تعالى، АллахӀ Делан дош ду-кх: وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به. АллахӀ Дала шуна стигалара хи доссадо, шу цунна, аш цунна цӀано ян. Цунах хаьа вайна хи, АллахӀ Дала вайна цӀано я доссош долу иза, и цӀена хилар. Основа цуьнгахь цӀена хилар. ومن السنة حديث أبي هريرة رضي الله عنه, суннатаха цунна далил, иза элчан дош ду: جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. ТӀаккха латта АллахӀ Дала суна дина маьждиг а, цӀена а, طهورا, цӀена дина иза. وغير ذلك من الأدلة, иштта уьш доцуш кхин а далилаш ду. Цундела, и правило ю, цунна цхьа, иза правило бан ю, иза олу цхьа волчо. Цунна ца хаа далилаш тӀейоьгӀна ю и правило. Элчано боху, маьждиг а дина шена цӀена, طهور ду боху латта. ТӀаккха вай олу: الأصل في الأرض الطهارة. Ахьа и нажас ду баха, хьадала де далил. Хьагайта именно и нажас ду аьлла. Ахьа шеконаш цигахь цхьаъ хилла хила мега, тӀехваьлла хила мега, ваха хила мега, иза шеко ю, и шеко якъинца дӀайолуш яц. وقد ذكر الناظم أربعة أعيان وهي, диъ хӀума ду назимо хьахайна кхоккхахь. Дуьххьарниг المياه, хиш ду. ويدخل فيها جميع أنواع المياه, массо а хиш юкъадогӀу хи аларца. سواء النازل من السماء, башхалла стигалара охьадоьссина хи, أو الخارج من الأرض, я лаьтта бора хьаладовла хи, я лаьтта тӀехь лела хи. فالأصل فيه أنه طاهر, хи основа цуьнгахь цӀена хилар ду. مثال ذلك, цунна масал: وجدت في دورة المياه على البلاط ماء. Масалан, уборный чохь хьуна карийна, лаьттахь хи карий хьуна, وشككت فيه, шек вели хьо. فالأصل أنه طاهر, основа иза цӀена хилар ду. مثال آخر, кхин масал: وجدت في الصحراء ماء, гӀум-аренгахьа, пустыня хьуна хи карий, ولا تدري من أين هو, хьуна ца хаьа мичара ду и хи. فالأصل أنه طاهر. Иза и хи основа цӀена хилар ду. Цуьнца ламаз оьцу ахь, лийча а лийча. الأرض, латта, масалан. الأصل فيها أنها طاهرة. Иза основа цуьнгахь цӀена хилар ду, لما تقدم من حديث, хьадис вай хьалха деана долу, جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا аьлла долу. مثال ذلك, хӀинца цунна масал: شككت في نجاسة بقعة, цхьана меттехь, цхьана меттиг и нажас ю аьлла шек вели хьо. فالأصل أنها طاهرة, иза основа иза цӀена хилар ду. Латта цӀена ду. فلا يزول ذلك اليقين إلا باليقين. И основа, и якъин, убеждённость вай и цӀена хилар, и санна якъин ца бай дӀадолуш дац. То есть вайна иза нажас, цига хьатӀа гӀуллакх деш, масалан, стагги иштта бай. الثياب, духар. ويدخل فيها جميع أنواع الثياب مما هو طاهر. Цу юкъа догӀу массо а духаран кепаш, массо а видаш. ويخرج المصنوع من غير طاهر. Цу юкъара долу цӀена доцуш дерг. Иза дера ю и цӀена йоцуш иза. كجلد السباع والكلب والخنزير. Хищникаш, жӀаьла, я хьакха церан кожах йина йолуш йолу. مثال ذلك, хӀинца масал: شككت في طهارة ثوب ونجاسته. Шек вели хьо. Цхьа духар, масала, хьайн хача, и цӀена ю те, я нажас ю те. فالأصل أنه طاهر. Основа цӀена хилар ду. وتستصحب هذا الأصل, хӀинца и основа хьайца латтайо, حتى يأتيك يقين بنجاسته. И нажас ю аьлла, убеждённость хьуна яллалц. Убеждение хьуна яллалц. مثال آخر, кхин масал: ثياب الكفار, керстанехан духар. الأصل فيها الطهارة. Основа уьш цӀена ларар ду, цӀена хилар ду. الحجارة, тӀулг. الأصل فيها أنها طاهرة. ТӀулг иза цӀена бу. سواء كانت متصلة بجبل مثلا. Башхалла яц, ламца хӀоттина хуьлийла и, ломахь хуьлийла и тӀулг, أو كانت مستقلة, я отдельно хуьлийла иза. مثال, цунна масал: أردت أن تستجمر بجمار. Хьуна лий цӀано я тӀулгаца. فالأصل أنها طاهرة. Карийна болу тӀулг хьуна иза основа цӀена хилар ду. ولست بحاجة للبحث عن طهارتها. Хьо вац, хьуна тӀехь дац иза цӀена бу бац бохуш и таллар. لأنه الأصل, и цӀена хилар и основа ю. فاستصحبه حتى تتيقن النجاسة. И основа хьайца хилийтахь, хьайна и нажасат бу аьлла убеждение хиллалц боху. والحمد لله رب العالمين.